kwaba seEfesi sahluko sesithathu ngenxa yokumnapawulos mbanjo akaKristu yeso ngenxa yenu izinhlanga ukuba ke ni kuvile ukugosisa kobabalo lukaThixo endani babalelwa ngalo okokuba wandazise intihlelo leyo ngokutshilele njengoko sendibale kade ngokufutshani enothi ngoko nakulesa nibe nokuqiqa okwam ukuyiqonda imfihlelo kakristu ababengathanga kuzimbi izizukulwana bayaziswe oonyana babantu njengoko bayityhilelweyo ngoku abapostile bakhe abangcwele nabaprofeti bakhe ngaye umoya eyokuba iintlanga zizindlalifa nathi zikwamzimba mnye nathi zingamahlulelana nathi ngedinga lakhe sikuye nje ukristu ngazo iindaba ezilungeleyo endaba ngumlungiseleli wazo ngokwesipho sobabalo lukathixo endababalwa ngaso ngokusebenza kwamandla akhe mna lo unguyena mncinana kubo bonke abangcwele ndababalwa ngolo lubabalo lokuba ndishumayele phakathi kwenthlanga indaba ezilungeleyo zobutyebi obungalandekiyo obuka Kristu ndibakhanyisele bonke bayibone into obuyiyo budlelani bemfihlelo ebifihliwe kwasemaphakatin ikuye uthiqo owazidalayo zonke izinto ngoYesu Kristu ukuze ngoku ozilawuli noma kunya abakwezasemazulwini indawo babaziswe ngalo ibandla ubulumko bukaThixo obuzinhlobo eziningi ngokwezigcebo ngokwengcibo yakhe yasemaphakadini ayayenzayo kuChristu Yesu inkosi yethu esina kosikuye ukungafihlisi kwethu nokungeniswa kuye sikholosile ngokukholwa kuye ngokondicelayo ukuba ningethi amandla zimbandezelo zam ezingenxa yenu zona zizulu zukolweni ngenxa yoko ndiyawakoba amatolo am uye uyise wenkosi yethu uYesu Khristu ebizwe ngaye yonke imizalwane esemazulwini nasemhlabeni ukuba aninike okobutyebi bozuko lwakhe okumelezwa ngamandla ngaye umoya wakhe ngokusingisele emntwini ongaphakathi ukuba uKhristu ahlale ngalo ukholo enkliziyweni zenu nendele nisekelwe eluthandweni ukuze nithi ndawonye nabo bonke abangcwele nibe nako kanye ubuciqha into obuyiyo ububanzi nobude nobunzulu nokuphaka makwalo kwano kulwazi uthando lukaKristu oluncamise ukwazi ukuze niye nizala ngako konke ukuzala kukathixo kuye ke onako ukwenza okungaphezu kwento zonke ngokugqethisileyo kakhulu ngaphezu kwesikucelayo nesuku ukuqiqha ngokokwamandla asebenzayo ngaphakathi kwethu kuye malube malube ekho uzuko ebandleni elukristo yesu kusekuzo zonke izizukulwana zalo iphakade lasemaphakadeni amen